1980 pen 1988 aningkan Tarabasa lapen Phuloni along Karbi Youth Festival kebi ahut keklem chepadukdun atum aphan KYF Tiripi Amei pen karchopon. Aphrang phrang nangkeja atum aphan chemathaponvek nangji, ansose paphrangdun thubompo. Niphai 28 Jakhong achiklo ningkan 2023 arni Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang pathu asai hem along non nangkeleji KYF Sertalin arni kecho amen pen Phuloni lapen Tarabasa along KYF kebi ahut keklem chepadukdun atum aphan an karcho lapen kachikimo asai kedengpon. Bangso ajai mek along meiphu Chandra Sing Kro pen mei chepahemphuponsi mei chengpon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Tiripi Amei kongchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi ardi pipon. Bangso amei along ingdeng throk Tarabasa along kebi lapen ingdeng 14 Phuloni along kebi ahut chepaduk atum bang 180 atum aphan an mate keklem chepadukdun atum aphan karcho asai kedengpon. Lapen non long throk lason karcho amei pemanponlang puta meiphu pen pachinipon. Phuloni pen nangkelo birta Jubo Bey, News Desk Report, Pei News. Karbi Cultural Society উদ্যোগত 100 বছৰ পূৰণ, 150 বছৰ golden jubilee celebration হ'বলৈ গৈ আছে জানুৱাৰী মাহত কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলটো KCSৰ উদ্যোগত। গতিকে তেওঁলোকে এটা প্ৰচেষ্টা হাতত লৈছে যে 1ৰ পৰা আজি 50 বছৰলৈকে বিভিন্ন ঠাইত কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল অনুষ্ঠিত কৰি আহিছে। আৰু এই প্ৰত্যেকটো এলেকাত যিসকলৰ আৰ্টিষ্ট আৰু যিসকলৰ ৰিচিপশ্যন কমিটি ইত্যাদি যিসকলে কষ্ট কৰিছে, আজি জীৱিত থকা বা জীৱিত নথকা এই সকলো সকলকো নিমন্ত্ৰণ দিছে আৰু তেওঁলোকক গামোচা এটাৰে বা কাৰ্বি উপহাৰৰ যোগেদি তেওঁলোকক কিবা সম্বৰ্ধনা। সম্বৰ্ধনা দিব বিচাৰিছে। যিহেতুকে তেওঁলোকে 1ৰ পৰা আজি 50 বছৰ এই ভৰি দিয়া এই সময়ছোৱাত তেওঁলোকৰ প্ৰচেষ্টা, তেওঁলোকৰ কষ্ট, তেওঁলোকৰ অৰিহণা, তেওঁলোকৰ নিধি বৰঙণিৰ কাৰণেহে এইখিনি 50 বছৰ আমি পূৰ্ণ কৰিব পাৰিছোঁ আৰু golden jubilee celebration কৰিবলৈ পাৰিম। গতিকে এইসকলক আমি স্মৰণ কৰিব লাগিব, তেওঁলোকক আমি ওচৰত গৈ, এলেকা এলেকা ভিত্তিত আমি ওচৰত গৈ তেওঁলোকক কাৰ্বি মফলাৰ যোগেদি তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা দি তেওঁলোকক আমি এই গল্ডেন জুবলিত যাতে তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰে আৰু তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ সহায়ত যাতে আমি উলহ মালহেৰে যাতে আমাৰ golden jubilee, Karbi youth festival golden jubilee এটা অনুষ্ঠিত হয়, সেই উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আজি কাৰ্বি cultural society central কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বিশেষকৈ আমাৰ এই ফুলনি সমষ্টিত তাৰাবাছা আৰু ফুলনিত দুয়ো ঠাইত এসময়ত ফেষ্টিভেল হৈছিল। সেই ফেষ্টিভেলত যিসকলে কষ্ট কৰিছে, যিসকলে নাচ গান কৰিছে, যিসকলে কাৰ্বি সংস্কৃতিৰ এই সকলোখিনি প্ৰদৰ্শন কৰি পেলাই আজিলৈকে যি কাৰ্বি কালচাৰ ছ'চাইটিৰ যিটো মজবুতি কৰিছে, টনকিয়াল কৰিছে, সেই সকলক আজি মাতিছে আৰু তেওঁলোক সম্বৰ্ধনা সভা চলি আছে। হ'ব, ছাৰ। অ, ছাৰ। Tiri Amei hini kedengpon. Karbi Riso Nimso Rong Aje kevangji 2023 aningkan ke, ningkan bokep nangchokpo. Sertalin karcho katalon. So Sertalin karcho katalon ponji aphan kachesik pon asai angdeng asonlo. Pini dak nelitum Phuloni lapen Tarabasa along kepadopon 968 lapen 9898. 1980, 1988. Throk angdeng lapen ke 14 angdeng. Karbi Riso Nimso Rong Aje halabangso ahut keklem kachepaduk atum aphan, non kedo-an atum aphan karcho lapen arnam arni plangtang atum aphan kachikimo pon. Pini ladak kadokave bang 180 400 an abangphu bangphi aphan nelitum arju ponlonglo, chikimo ponlonglo. Nelitum kamathapon lahelo Tiri Amei ahin pen 1974 aningkan akai Roing Enghi lapen alangli jirpo jirpi atum, jasemet Jonasing Terang, Jose Timung, Lawrence Teron, Dhonsing Rongpi, Mensing Rongpi, alanglitum akabor-i pensi Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang theklo, lapen Karbi Cultural Society pen amahang theklo. Si alanglitum jongsi amahang nangpathethe pu ason tang pute, pini Karbi akhei atum kachingrum isi achatai atum chelong le jepot. Si alanglitum kabor-i pen ajok pini Karbi akhei ningkan esek ningkan ejang pen elong wai atum nelitum kachepamei ponlong, kachingrum ponlong, kachethek ponlong isi asai nangteng. Si alanglitum aphan mo mo sita itum akhei kurkimo aphan along ke kaita ser amek pensi tok. Laso atok pen matha pensi laso asai nangteng ponlo. Lapen isi abang lahai along atum chinilo, kevangji pharo 2024 ningkan abangke ningkan 50 chokpo. Si ardi lalo nelitum kadokave ni nerkep an nelitum talon ponji. Lapen penang labangso non kevangji labangso Rong Aje ketalon ponji abangke arni 51. Labangke Arkoi achiklo 12 pen 19 an si ponji. Athe abangke dak ilitum Bharat adet angkangpi amatsi isi general election la February chuklang bong, February modak chulang yang ring do. Si ake siksak lahai nelitum thek ponbomsi, nelitum abangke Arkoi achiklo 12 pen labangso Rong Aje ahut nelitum Indian a president aphansi alohi sarpi nelitum kehang ponlo, pen non an nelitum 80% an nelitum single ponlo, pen bangke ko single ponlo. Lasi labangso non nangkelebom Sertalin kartu katalon pon pensi Karbi akhei ajutang ajubat aporom apoti ang aporom apoti sumpot pirthe achatai along andin kong kachabang nangji aphan isi angdeng asonsi.